Bukan begitu, Bang? Pak Amir jangan. Buset, ya. Udah beduk. Beduk, udah beduk, beduk, udah beduk. Ah, sebentar, sebentar. Gembira sekali saya. Wah. Wah. Iya dah. Cepetan nih. Oh. Satu, Bang. Ya. Lu tolongin gua, matiin gua lu. Tolongin. Tolongin gua hijau, gua suruh tolongin. Lu kagak mau. Cepetan. Kalau banyak gaya lo. Kenapa jalan begitu? Enggak, Tuan. Lagi olahraga, Tuan. Nah, bagus. Udah biasa. Ya, ya. Waalaikumsalam. Siapa ya? Selamat sore, saya Tuan Willem. Wah, selamat sore, Tuan. Dan pakai nanya. Masuk, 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 masuk. Mami dagang jemin. Apa ya? Ngeliatin apaan sih? Dia mah banyak banget yang ngaku nggak tahu acan. Ini emang Pansi memang jam tangan yang keluarnya setahun sekali. Tuan dari Belanda. Oh, punya saudara yang dari Belanda. Pak Amir ada. Ini bapak punya saudara yang dari Belanda. Lo panggil? Bukan. Dia bukan saudara saya, bukan. Bukan. Oh, nanyain Pak Amir? Ada. Ada. Mana dia? Ada nggak kemana-mana nggak? Lu nggak percaya sama orang sih. Ya, lu ngomongin yang mana sih ini? Pak Amir ada nggak kemana-mana? Tapi udah lama perginya. Lagi ada rebo. Ya sudah. Kalau gitu, Tolong tunggu panggil aja saja dulu, ya. pulang. Saya tuh. Ini orang diajakin ngomong jadi ngeselin tuh. Ya, Iya. memang. Gan. Gan. Kamu Gan. Kalau udah selesai di sini, sesuai janji Tuan, jangan reset. Jangan takut. 250 juta. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, baru pulang, Pak. Gua di dalam. Orang dari tadi di rumah sebelum pulang. Kenalin. Tuan Amir, Iya. saya Tuan Willem ke-13. Ya. Kaget banget temannya datang jam gini. Ya, ya. Datang ke kelurahan. Oh. Buset, belum ditanya. Ini Tuan dari mana? Ah, saya datang dari jauh. Di mana? Dari Belanda. Belanda. Betul? Belanda mau kemana lagi? Baik-baik lo. Ya. Baik-baik. Maksudnya dari Belanda kemarin juga ini satu memberi gembiraan buat Pamir. Gembira, saya bilang. Gembira, saya bilang. Yang penting kita masing-masing ibadah puasa. Ya, iya. Bener omongannya, Mak. Iya, tapi tujuan kita bukan itu. Nih, ini Tuan mau nyari tanah di sini. Oh. Silakan bicara langsung Tuan. Ya, betul. Mau nyari tanah waktu zaman dulu dijajah terus Tuan pulang ke Belanda. Oh, bukan. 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 Saya mau beli tanah di sini. Iya. Dan tidak sedikit. Berapa? Ya, kalau perlu 200 hektar begitu. Masya Allah. Mau bikin apa Tuan? Ya, Empang, empang. saya masih Emang mau 200 meter kayak laut. 200 hektar, Gan, bukan 200 Gan. meter. Maaf, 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 jadi mengganggu sebentar, nanti juga kan ngomel. Itu pisang dikolak aja kan? Lu apain kek? Pokoknya ini gue menunggu cerita Belanda. Lu rebus kek, lu apain itu lama kek? Bukan, bukan Kolak aja enak kan pisang, kolak. pisang tanduk. Enak kan kolak. Pisang tanduk. Tangkiran pisang tanduk mau dikolak, denger. Kolak. Udah lu bikin aneh aja lu. Jadi sudah bikin apa saja, saya mau bicara dulu Silakan. dengan Tuan Amir. Silakan. Jadi namanya ini Tuan Belem. Tuan Willem ke-13. 13. Ya, betul. Luar biasa. Jadi saya mau beli tanah 200 hektar di sini. Iya, buat apa? Satu kampung ini saya akan beli. Sekampung? Sekampung. Ya. Ini kampung semua. Betul. Wah, tamat sih. Nah, Bapak Amir tidak usah takut. Enak. Saya akan beli kampung ini dengan nilai 10 miliar. Berapa? 10 miliar. Kenapa lu ketawa? Tawanya bisa, nengok kemarinya nggak bisa. Jadi begini, saya ini sebagai keturunan yang ke-13 dari Gubernur General Tunggu, tunggu, Willem. tunggu. Ini 14 nih. Ini yang parah 15. Perang sama senjata dia mundur. Ya. Ya nggak? Perang sama duit kita bisa mundur nih. Jadi begini, Kan, itu kolaknya potong-potong. Lu mau potong kayak sekalian sama panci-panci lu bakar-bakar diem-diem nih. Dua, berapa miliar? Dapat duit. Ini anak nggak tahu. 10 miliar. 10. Jangan sono lu mau apain kayak bro? Paling santen. Rin. Rin, Sudah. gue minta dengan segala hormat, Iya. lu kelas halus minggir dah. Pas kakak lagi pada ngomong nih. Ini kalau meleduk, Rin. Meduk ketiban tanah lu. Apa yang meleduk? Jadi mau dibikin kampung buat orang mana tuan? Ah, ini semua Belanda-Belanda yang kemalangan, yang kebanjiran. Oh, ya. Belanda pikun. Ah, bukan juga, kebanjiran. Kebanjiran, kalau kata Belandanya, laufer. Laufer. Ah, jadi begini, saya akan membangun satu perkampungan di sini Tawa lu! dan saya akan namakan Kampung Sinyo. Oh, kampung Sinyo. Ya, betul. Cuma jangan dirubah kampung kita juga, kampung Sinyo. Betul? Tambah, tetap jangan ditinggal kampung Sinyo bengek. Ah, itu gampang. Pokoknya Pamir terima aja. Kalau pengen dibahas ini kan keuntungan sangat besar. Kita bagi rata. Mau nungguin apa lagi Pamir? Bukan begitu kan? Ya, Pak Amir jangan. Buan. Set, deh. Udah beduk. Beduk, udah beduk. Ah, sebentar. Gembira sekali saya, Pak. Wah. Iya dah. Dah, ada bakal. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Punya jam segini banyak kagak ada yang ngaku. Asyhadu an la ilaha illallah. Astagfirullah. Orme dulu, rambutan dulu, apa minum dulu. Kebeneran kagak ada sinirin, makan gua jadi jonjon. Alhamdulillah ya Allah ya Rabb, sampai juga pasti. Alah, batalin udah. Ke aus-aus juga ya. Ini kebeneran kagak ada dia. Lah kan, wah! Ini lu doain lagi beduk lah. Ya, juragan ngomelin saya nih. Juragan ngomelin saya, juragan. Kok juragan buka? Masih tanggung dikit lagi. Dikit-dikit apaan lu beduk mah? Beduk dari mana? Lah tadi gua beduk. Ini barusan. Gua udah minum, udah bacaan gue. Udah buka. Udah. Ya, juragan bocor dah. Beduk mah belum. Ya. Itu dari tadi suara beduk bukannya beduk di masjid. Apa beduk siapa? Si Mamat lagi dandanin beduk. Si Mama kan beduk. Lah si Mamat kan. Hati kan yang beduk belum buka ya. Pantas kurang 15 menit. Lah kurang 15 menit. Siapa yang bikin beduk? Ya pokoknya si Mamat lagi dandanin beduk, orang mau lebaran dia main beduk-bedukan. Ya, Lah, si Mama kecil. lah iya, ikut saya. Bakal makan. Kursi gue jadi batang. Jadi terbuka gara-gara dia. Kurang ajar, kurang ajar. Kurang ajar, terbuka. Tahu nggak? Kamu main-main beduk. Kurang ajar lo. Jajalin beduk. Jajan beduk. Anak lo gara-gara anak lo mesti buka puasa, tau nggak? Kagak pendidikan lo ya. Lu ambil mau kata gue. Gara-gara anak lo gue jadi buka puasa. Kurang ajar lo. Apaan? Apaan? Nih, ini. Saya kagak salah apa-apa. Gua puasa jadi buka gara-gara di beduk lu tau nggak? Hah? Udah dong, jadi bukan aja dong. Biarin. Enak aja, lu ngasih makan. Mas, dia nggak ngasih makan. Satu hari berapa dosanya gue tau nggak? Apa ini? Amir! Ya Janganan lu nabu beduk ya sembarang-barang aja. Nih gara-gara lu nih dudungan gua jadi buka. Ini kulitnya dikendor. Kenapa dibuka sekarang? Dia kan ngebetulin. Enggak usah betulin sini. Ini kan buat kepentingan rame-rame. Enggak perlu. Ini aja. Ini cucu gua. Apa itu cucu? Cucu nggak ada artinya. Lu jangan begitu, kan ini lu hari wae bulan wae, lagi puasa. Gua udah buka. Tentang orang kaya. Gua udah buka makanya. Apa? Ini apa? Apa? Bagus, Mat, buatan lu, Mat. Ini beduk ini. Ini ada apa? Ini beduk. Udah dong, udah dong. Biar hancur sekalian.